Thank you. Gusto. Mabaling na tanga climate change, rumored black sand mining, kaya mga ebidensya, manunod na black sand. Okay, thank you. Climate change can hindi ado si black sand yung katawan ni Thank you. Next. Pagyaman sa ilisado si Diyos kada tayo ng tao ket nagabusado, intulok datin panagmina. Thank you. No adaan tingman. Kilma. Thank you. Gapo na hamad na panagtutulo, di makita nga effect to the panagmina. Kasi kung na nakikita ka, makakikita at saka lugar ko, kaya na kita itira bini. Okay, so thank you. So, panagmina. Global warming, nature, alis nga dati bina. Thank you. Ako awan na itinalisip, nanay, natagsen, kumangay, kurwat, iti tangloyon. Kaya, awanan kita litok tayo nila, iti baybay,